Hello, muntina um nam mite ho jouse, lemna kahin nei kit un, khosung suhtheng hi khantouna khat ahi ti Eimi Times editorial a konin thuman tam ana ngai kit u hite. India hi vannoi het a nen le boh tamna gam khat ahi. Kah lah a mun theng khat le ni um jongle, alhangpi a vet dingin, nen le boh tamna chule khutdo tamna jong ahi kit e. Hijeh chun BJP sorkar Narendra Modi lamkaina ahung kipat tilouva pat chun, Gandhiji lunggel le chepi lasona, gamsung thenna ding lungtup a, Swachh Bharat kiti campaign ahin pat u ahi. Hiche campaign hin phatchomna tampi nei jongle, nen le boh hi nidan tina kithethang ahi jeh in, atupna mun vang lhung jou nai ponte. Nen le boh suhthengna lampang a hin, machalna lentah um jongle, nidan tina nen le boh pei hon apei jing jeh un, gamsung thenna hi alhasam jing nalai in, hijeh chun hiche campaign hin, lunggel thei jouse ngaitona alunvuh tokah a, aphatchomna ding banga phachom jou lou dingin akilang e. Milen milal hon jong vaihomna lampanga gamsung thenna ding lunggel ngaitona asen bang un, ama ama constituency le aumnau khopi hoa hiche hi hatah a achelhah theina ding ngaito leu, tu sanga amachal ding ginchat aumin ahi. Tuhin nikhat nini ham suhthengna kin akigon teng, kilom tahtah in ana kitong jongle, ajing athai le nen peipei ahi jeh in, India gamsung athenselna ding hi kum le lha vah nalai maithei ahi. Ahinlah vah nalai ding ahi tia mipi hi aum thim le, iti hijongle hiche gamsung thenna hi lolhing lou ding ahin, hijeh chun hiche gamsung thenna hi kho ti chu village a akipat angai e. Kho ahilouleh village a kon akipatna dinga jong, phaigam sanga thinglhang gam a alolhin ding hi hatah a nailam jo dingin ginchat aum kit e. Ajeh chu thinglhang kho ho hi mihem tam nailou ahin, chule khosunga nen le boh jong phaigam toh tekah dinga tamlou ding ahi. Thinglhang kho ho ahin haosa vaihom hon khomipi akou khom a, kivaihomna kicheh tah aum a, khomipi hon ahin hetthem uleh, khosung khat then ding hi thil hahsa hiponte. Ahinlah hiche boldohna dinga chu haosa le youth club dinkhom ngai intin, chule houbung in jong atosot angai kit e. Thinglhang gam hi lunggel bangin hung theng silsel taleh, hiche a kona chu mihem lunggel jong nasatah a hung kikhel ding ahi. Thinglhang gam lah a jong town toh kinai jep a um kho hoa nen le boh atam thei lheh in, alhangpi in mi jousen ama compound le insung akisuhtheng cheh un, ahinlah kholai akipot teng, lampam le mun ong lai jouse nen le boh peina mun abang soh kei in ahi. Hiche nen le boh polchena jeh a hi huitheng lou le natna jat chom chom hung kondoh thei ahin. Eima in cheh isuhtheng vang uva, kholai anat jeh a chu, ichung uva thil phalou lhung thei ding thil ho chu kipeldoh chom lou dingin aume. Nen le boh hi atamjo plastic thil ho ahin. Masang lai chun plastic thil hin mang thei kiti chu standard jep dan in mihon ana gel un. Chule market hoi ahi jeh hin asem hon jong hatah in ahin sem un. Tuhin ana vahna sangin hiche plastic ahilouleh polythene kimang hin mihem a dingin phatmona lentah tah ahin lhut pan tai. Gamsunga nen le boh suhthengna ding ahin, khosung kivaihomna bana houbung in jong panla henlang hileh, ichennau khopi ho jong hi hung theng jing dingin ginchat aume. Tu dinmun a hi akivet leh, mi jouse hi kisemo to ngan a kidim dan in aumin, adihtah a chu khosung le khopi thenna dinga hi mi jousen panlah cheh ding ahi. Tuchan hin invel lah dung le khosunga nen le boh hi jachatna in akila naipon, abang loi chun kibajalsah nan agel un, ahinlah hiche hi jachatna lah ding dol tah ahi. Invel lah le khosung nen le boh thang jeng jung hi ijat in kisei them henlang, kikimitsah jongle moral education lhahsam jeh ahi pen in, hiche a kona chu civic sense nem mama tina ahi nalai. Chule gam le go hi ngailutna dihtah nei ho dinga chu gamsung hi jep hoi a, gam nomtah a kisem ngai ahin. Tua Pathen in gam nomtah eisempeh uva, acheng mi ho kipolche ahi jeh in, hiche hi mihem ho mopohna lentah khat ahi. Anailam pena sei ding chun, MLA le MP ho jong hin, amaho Local Area Development Fund hi, hitobang lama hin mang thei leu deium lheh e ti chu. Tuni khoa dinga thuman tam ahilouleh thuphachom, Khosung suhtheng hi khantouna khat ahi ti Eimi Times editorial a kona thumantam ihin phondoh theiu hichan chu hitante.